Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Уавӕр хъуамӕ фӕива куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр. Хъамбулты Марат таможнӕйы радты уавӕры тыххӕй. Гениалон инженер. Ручъы хъӕуы цӕджджын ӕгъдауӕй сӕвӕрдтой Гаглойты Рутены дурцырт. Атмосферон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Гуцаты Нодар радта концерт Южный порталы аивадон фӕзуаты. Президенты хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат паддзахады сӕргълӕууӕджы бынаты йӕ фыццаг бонӕн сарӕзта хатдзӕгтӕ. Уый уыд интенсивон ӕмӕ продуктивон, дзырдӕуы президенты официалон сайтыл. Райсомӕй райдыдта республикӕйы цӕрджыты хъӕстытӕ анализ кӕнынӕй. Уыдон хаудысты арӕнгӕрон уадзӕн пункт ӕмӕ таможнӕйы куыстмӕ. Уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пунктмӕ ӕнӕ развӕлгъау фехъусын кӕнгӕйӕ ацӕуын. Таможнӕйы службӕ ӕмӕ арӕнгӕрон органтӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ конкретон фӕндтӕ бахӕссой уавӕр фӕивыны тыххӕй. Санкт-Петербурджы 2006-2007 азтӕн цыппӕрдӕсӕм ӕппӕтадӕмон барадон форумы фӕлгӕтты бафыст ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны юстицийы министрӕдты хсӕн ӕмгуыстады программӕ. Министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй программӕйы ис кӕрӕдзийӕн консультацитӕ адвокатурӕйы, нотариалон лӕггӕдты, ӕмбӕстагон регистрацийы, тӕрхондонон медицинон куысты ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организациты фӕлтӕрддзинад исыны тыххӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы прокуратурӕтӕ дӕр форумы фӕлгӕтты бафыстой ӕмгуыстады документ. Программӕйы фӕлгӕтты эксперттӕ ӕруынаффӕ кӕндзысты прокуратурӕйы архайды аразгӕ интеллектӕй пайда кӕныныл, киберфыдракӕндты ныхмӕ тохыл, интернет-ӕдасдзинадыл ӕмӕ хъалонты, бюджет ӕмӕ таможнӕйы закондӕттынадмӕ цӕстдарды фӕлтӕрддзинадыл. Бафыст ӕрцыд ӕфсӕддон прокуратурӕты ӕмархайды тыххӕй бадзырд дӕр. Абон Ручъы тунелы хуссайраг бахизӕны цытджын ӕгъдауӕй байгом кодтой Рутены дурцырт. Гаглойты Рутен уыдис тунелы проектгӕнӕг. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, Гаглойты Рутен ӕрмӕст гениалон инженер кӕй нӕ уыд, фӕлӕ ма ирон адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг дӕр. Цырт байгом кӕныны церемонийӕ у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ручъы туннелмӕ бахизӕны цытджын ӕгъдауӕй байгом Хуссар Ирыстоны фыццаг картограф, ӕхсӕнадон архайӕг, фыссӕг, публицист, зынгӕ инженер Гаглойты Рутены цырт. Мадзалы хайад райстой хицауады уӕнгтӕ, парламенты депутаттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, Дзауы районы администрацийы студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, Рутены хиуӕттӕ ӕмӕ Гаглойты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты уынаффӕгӕнӕг Гаглойты Алан банысан кодта, зынгӕ инженеры ӕвӕллайгӕ архайды фӕрцы кӕй сиу сты Ирыстоны дыууӕ хайы. Фӕембойдӕй къохсӕфтӕ кӕдон нымодырсӕм чи историконыл ӕмӕ историяйы баззайын байдайын се нустӕм. Дыууӕ Ирыстоны хсӕн иу тугдазин сӕвы хӕхтыл, сӕ тӕккӕ бынтыл. Ӕмӕ бирӕ хатт Ирыстоны адӕмӕн ивӕрдзыны фӕндагыл нымад ӕрцыдис. Ахӕм масштабон хъуыды кӕмӕ уыдис, уыцы лӕгӕн абон иумӕ ӕгъдау кӕнӕм, сырд вӕрд ӕрцыд ӕмӕ хистӕрӕй-кӕстӕрӕй йӕ фӕдонтӕ, йӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ, мыггагы хистӕртӕ ссыдысты ӕндӕр мӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр Ирыстоны адӕмӕй, цӕмӕй Гаглойты Рутенӕн йӕ ном ноджыдӕр рымысӕм ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм. Культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григорий банысан кодта, Гаглойты лӕппу ӕрмӕст гениалон проектгӕнӕг кӕй нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд Ирыстоны интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, йӕ адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг. Мах ирон адӕм алыхатт дӕр хъайтартӕн кодтам кад, ӕмӕ ныр дӕр мӕнӕ ацы цыртдзӕвӕны фӕрсы ардӕм сӕвджыстӕм, уымӕн ӕмӕ мах нӕ хъайтарты хъуамӕ рух ма кӕнӕм машы хуызы. Рутены биографимӕ куы ркӕсӕм, уӕд ын иууылдӕр сты фыдӕбон. Йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Дуг дӕр ахӕм дисвӕдчыгӕн, фӕлӕ ӕппӕты фыдӕбоны, ӕппӕты взӕрдӕр хабӕртты бахаудис, Гуырджынӕн геноцид куы сарӕзта, уӕд. Йӕ Ирыстоны чи хъуыды кодта, йӕ Ирыстоныл ахӕм лӕппутӕй сӕ иу уыдис Рутен. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ мӕнгӕй ӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ кӕй хъуыды кодта, цӕмӕй Ирыстон баиу уа. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы хъуыды уыдис йӕ музӕ фӕндагыл куы райдыдта хъуыды кӕнынад. Йӕ фыццаг хъуыды уыдис, цӕмӕй айгӕрда. Хъребеты хуылфы фӕндаг ӕмӕ семӕ Ирыстон баиу кӕна. Гаглойты Рутенӕн цырт ӕвӕрд ӕрцыд Гаглойты мыггаджы минӕвӕртты финансон ӕххуысӕй. Ацы инициативӕ рацыд мыггаджы советы сӕрдар, поэт ӕмӕ фыссӕг Гаглойты Анатолийӕ. Уый бузныг загъта, ацы хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, ӕппӕт уыдонӕн. Цынӕ дуӕрттӕ бахостон, мӕхицӕй бамбӕрдмӕ раст, мӕхицӕй не ппӕлы, мӕ хӕдӕ нӕ зӕгъмӕ нӕлдай кадыскан, фӕлӕ цынӕ дуӕрттӕ бахостон, ахӕм же Хуссары мӕ Сӕгаты дӕр нал баззади, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыди. Ӕмӕ не рлӕууыдтӕн. Фыссӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Чилӕхсаты Хъазбег бузныг загъта ацы арфӕйаг хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, цӕмӕй Рутены ном аккаг бынат бацахса Ирыстоны зынгӕ гоймӕгты хсӕн. Уый ма фӕндон бахаста Ручъы тъунелӕн Гаглойты Рутены ном раттыны тыххӕй ӕмӕ ма йемӕ чи архайдта, уыцы адӕмӕн рухс нӕмттӕ дӕр сӕнусон кӕныны тыххӕй. Уый гӕнӕн куыд ис, ӕмӕ Рутены разӕй ацы тъунел искӕй ном схонай? Мӕ мад Карсанон ӕмӕ Рутен уыдысты хӕрз дыууӕ хойы зӕнӕг. Уыдысты уӕлӕ мургойаг хӕрӕфырттӕ дыууӕ дӕр. Мӕзмӕ гыцъыл лӕй фӕстӕмӕ Рутены хъуыддӕгтӕ зыдтон, уымӕн ӕмӕ мӕ бабушка чи уыди, ӕви йӕ мады хо, ӕви алы бон дӕр скодта Рутен куы фӕзиан 37 азы, куы йӕ амардтой, йемӕ дӕр саутӕ скодта. Мӕ сӕртӕн фондз азы фӕхаста Шалынмӕ амардисӕдмӕ, ӕйбӕрсӕй уарзта. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой Рутены хъӕбулы хъӕбултӕ Гаглойты Белла ӕмӕ Алиса дӕр. Ӕз нымайын афтӕ, мӕ хай абон Гаглойты мыггагы хабар нӕу. Ӕрмӕст бинонты хабар нӕу, ӕрмӕст бинонты цин нӕу, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ хъӕн Ирыстоны дыууӕ фарс адӕмӕн у циндзинад. Гыццылӕй фӕстӕмӕ-иу хъуыстон ӕз мӕ фыды фыды кой. Мӕй мӕм диссаг касти, иу адӕймагӕн йӕ бон куыд баци алырдӕм дӕр сархайын афтӕ хорз, ӕмӕ йӕ ном афтӕ дисӕн ныууагъза, ӕмӕ йын абоны онг дӕр кад кӕной. Ӕмӕ йыл кусын куы рбайдыдтон архивтыл, уӕд ӕй банкъардтон, йӕ удыгъӕд ацы гоймагӕн куыд арф уыди, куыд сыгъдӕг уыди мӕ куыд тыхджын уыди. Мӕ иу адӕймагӕн йӕ бон куыд сси нӕхъӕн системӕйы ныхмӕ тох кӕнын Ирыстоны сомбоны тыххӕй. Ме уӕд бамбӕрстон, иу адӕймагӕн йӕ бон у бирӕ. Гаглойты Алиса бакаст ӕмдзӕвгӕ Цыран йӕ фыды фыды бӕллиц уыд дыууӕ Ирыстоны иудзинад. Мӕнӕ цы хъардта, мӕнӕ цы фӕзӕгъста мӕ мистер Дада Рутен, уый мӕ фӕнды зӕгъын. Уымӕй мӕ тынгдӕр цы ндавы, мӕнӕ цы хорзмӕ бӕллын, сихор куы хӕрин Дзауы, хсӕвӕр та Дзӕуджыхъӕуы. Хуыцау нын радта тусы тыхтӕ, алкӕмӕн дӕр бузныг. Мафтӕ йӕ фӕндон нӕ бӕллиц кӕй сыххӕсти мӕ фыдымад Надеждӕйӕн дӕр, уый тыххӕй дӕр бузныг. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой зынгӕ ирон архитекторы цыртыл. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй бакодтой мемориалон фӕйнӕг сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисӕг дзӕнӕттаг Пухаты Станислав цы хӕдзары цард, уый сисыл. Уый хъӕбатырӕй фӕмард йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Абон 34 азы цы хӕст уыдаид Пухаты Станиславыл, уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Хъайтары рухс ном арынӕн йӕ райгуырӕн боны Цхинвалы баконд ӕрцыд мемориалон фӕйнӕг, цы хӕдзары цард, уый сисыл. Йӕ рухс ном арынмӕ йын ӕрбацыдысты хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ, ӕмгӕрттӕ, парламенты депутаттӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Ӕз мӕхӕдӕг йӕ сыхаг дӕр уыдтӕн, мӕ къухы дӕр схъомыл и. Стасикӕн ӕмӕ джы хорзӕй дарддӕр ӕвзӕрӕй никуы низ фехъуыстон. Чысылӕй дӕр уӕздан хъӕбул уыди, ӕгъдау дӕтта, хистӕр зыдта, кӕстӕр зыдта, сылгоймаг, нӕлгоймаг. Ӕмӕ ахастытӕ йын уыдис алкӕимӕ дӕр. Ӕмӕ сагӕй мӕнӕ ирон адӕймаг цы рӕзгӕ хъӕбулмӕ батӕхуды кӕны, ахӕм зӕрдӕйыуагимӕ хъомыл кодта не хсӕн. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты номӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны экс-президент Бибылты Анатоли. Хӕстонты сгуыхтдзинӕдтӕ хъуамӕ макуы уой рохгонд, банысан кодта Бибылты Анатоли йӕ раныхасы. Гыццыл раздӕр уыдтӕн, абон нӕ президенты хӕстӕ чи ххӕст кӕны. Оши хистӕрмӕ, Марат Аркадийы фыртмӕ. Ӕмӕ куы ныхас кодтам, адӕм ӕрбахызтысты уымӕ, афтӕ, афтӕ. Хъӕуы зилын массивӕй кӕнынч. Ӕмӕ йӕм ӕддейӕ та дуне адӕм лӕууыдц. Мӕ бахатыди, ома, стыр хатыр ракур бинонтӕй, мыггагӕй. Ӕххуыс цыдӕриддӕр хъӕуын байдайы, уый алхатт дӕр баххуыс кӕнджынӕн, фӕлӕ Ирон адӕмы ныууарзон ӕрцыдысты Мӕскуыйӕ, цӕмӕй цы проблемӕтӕ ис, уыдон, уыдоныл лӕмбынӕг ӕрзурой. Ныхас кодтам мӕ сӕрмагондӕй ӕрсӕвджы Норыс памятник СВО-йы чи фӕхъуыд, уыдонӕн. Уый сӕрмагондӕй арӕзт ӕрсӕвджын. Фӕлӕ уал абон мӕнӕ мыггаг бинонтӕ сӕхуыдтӕг саргъ кӕнынц сӕ гуырдтӕн, кӕдон сӕ сӕрд радтой мах тыххӕй. Уый стыр хабар у, стыр хабар у. Стӕй мӕнӕ ахӕм сыхӕгтӕ куыд кӕнын кӕнӕм, ома схуызӕн ӕгъдауджын лӕппу уыди, кадджын лӕппу уыди, схуызӕн гуырд уыдис йӕ ахаст сӕрдмӕ, йӕ ахаст сыхӕгтӕм, йӕ ахаст Ирыстонмӕ. Уый бӕччыгӕн зӕрдӕйӕ ноджы уӕззаудӕр вӕййы, ӕвсылӕг куы ӕрбайсӕфы, уӕд. Ӕввахс ӕмгӕрттӕ, сыхӕгтӕ, ӕмслужбӕгӕнджытӕ митинджы Станиславы мысыдысты хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕууӕнкджын адӕймагӕй. Кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыд ӕххуысмӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцимӕ ацӕуыны агъоммӕ Станислав службӕ кодта милицийы сӕрмагонд нысаниӕджы къорды. Уым дӕр йӕхи ӕвдыста хорзӕрдыгӕй. Пухаты мыггаджы номӕй раныхас кодта парламенты депутат Пухаты Владимир. Пухатӕн мыггагы номӕй алкӕмӕн дӕр бузныг зӕгъын, мӕ зындзинад мӕн абоны хъуыддагы тыххӕй нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудзыстут. Махӕн мыггагы Стасик уыди уарзӕгой кӕстӕр, хорз кӕстӕр, ӕгъдауджын кӕстӕр, мӕ мӕ куыд фенын кодта, афтӕ хъаруджын кӕстӕр дӕр, кӕмӕй равдыста йӕ хайадист сӕрмагонд военный операцийы дӕр. Мӕ сами зынаргъ адӕймагӕн су йӕ сӕрд раттын дӕр Ирыстоны тыххӕй дӕр ма Уӕрӕсе тыххӕй дӕр. Хӕстоны ныййарӕгӕн ахӕм фырт схъомыл кӕныны тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта дыккӕгӕм гвардион скъолайы директор Ольга Михаилиди. Зӕгъгӕ, скъолайы рӕстӕджы дӕр Станислав хицӕн кодта йӕ патриотикон цӕстӕнгасӕй. Помню Стасика, когда он был командиром зарничного отряда. Наверное, тогда все началось, я не знаю. Он был отличный командир зарничного отряда. И помню, на параде, он даже участвовал в параде на нашей площади, шагал по площади театральной в форме морской, так как школа наша Героя Советского Союза моряка. Помню, когда он в 2008 году мы вышли на работу, не зная, кто жив, кто где, кто как, в каком состоянии. Мы с ним долго стали, размышляли о войне, а он на следующий год заканчивал школу, в 2009. И когда ты проводишь параллель, родился он в эпоху, в исторический виток одной войны нашей, заканчивал школу в другой виток и принял это знамя в свои руки, чтобы провести его сегодня дальше. Мы памятью своей, поступками своими не вправе подвести память Стасика и всех ребят, кто там и кто продолжает их дело. 2004 азы Станислав сфӕнд кодта сӕрмагонд хӕстон операцимӕ ацӕуын, рӕстдзинад хъахъхъӕнджыты фарсмӕ балӕууын, нӕ иумиаг бӕстӕйы цымыдистӕ бахъахъхъӕнын. Тохы йӕхи ӕвдыста хъӕбатырӕй, уыд ӕм ӕнӕбасӕтгӕ хъару ӕмӕ ӕхсар. Пухаты лӕппу фӕмард март ӕмӕ Запорожьейы областы. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Станиславы сгуыхтдзинад рӕзгӕ фӕлтӕртӕн у цӕвиттойнаг, уӕлдайдӕр та йӕ фырттӕн, кӕцытӕ сӕрыстырӕй хӕсдзысты сӕ хъӕбатыр фыды ном. Биазырты Стелла, Пащенко Владислав, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстон мӕсӕлӕй тел арвыста Венесуэлӕйы хицауадмӕ ӕвирхъау зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн цы уды зиӕнттӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ кӕй ныппырх сты, уый охыл. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады хӕстӕ хӕсгӕнг Джиоты Ӕхсар Венесуэлӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Иван Гильмӕ йӕ мӕсӕлӕйы телы банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон дӕр ис ӕфсымӕрон венесуэлаг адӕмы цур ацы уӕззау рӕстӕджы. Тӕфӕрфӕс кӕнын амӕттӕгты бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй цӕфтӕ тагъддӕр сдзӕбӕх уой. Цитатӕйы кӕрон. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Венесуэлӕйы зӕххӕнкъуыст кӕй ӕрцыд авд нӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хайы магнитудӕйы. Фӕмард дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр, 700-мӕ ӕввахс та фесты цӕфтӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты горӕты дыккӕгӕм скъолайы арӕзт цӕуы цыппаруӕладзыгон бӕстыхай. Ныридӕгӕн куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Агъуыст у 440 ахуыргӕнинагӕн ӕмӕ дзы хынцыд цӕуынц ӕппӕт домӕнтӕ дӕр, цӕмӕй ахуырадон процесс уагъд цӕуа нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Арӕзтадон объекттӕй Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Кӕронмӕ бахӕццӕ рагондӕр социалон объекты арӕзтӕдтӕй сӕ иу Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Бакодтой ӕппӕт куыстытӕ, байсӕрстой систӕ, астъӕрдтӕ спъетон кодтой, алы уӕладзыджы дӕр санузелты къултӕ сарӕзтой керамогранитӕй. Арӕзт ӕрцыдысты теплотрассӕтӕ ӕмӕ уӕлдӕфдзонтӕ. Как сам фасады наразам форме масыг масыг жуджени оставил при входе ена улкусам я материал дар намис цокол дар қома саблица канам искусственный дура и видарами материал юлдар მიდაგაი კერამოგრანიტე ფავთქანამ ულთა ვანნათანა ფის ფავდესτα дуартам ღალმაკასამ дуარტას ვარტამ потолоктама приступаем к покраске стен. Куыстытӕ хынцыдтой ӕппӕт технологион нормӕтӕ дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты уынджы хъармгӕнӕн системӕйы арӕзтадмӕ. Уый ныридӕгӕн дӕр у ӕлхӕд ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрласдзысты республикӕмӕ. Базади кателна мӕгъӕлмӕ кӕсӕм, нӕ кателна ис Дагестаны не аразынч, Шавджени мӕйфӕстӕ. Хъуамӕ сӕвӕрӕм, йӕ бынаты сӕттӕ кӕнӕм уымӕн дӕр, уый сӕвӕрдзыстӕм дизель-генератор, лифт, аудоныл цъус къуылымпы кӕнӕм ма, оборудование, класстӕ сӕмӕйзаг кӕнӕм, партӕтӕ, специальное оборудование, аудон дӕр, афтӕ нын уже ценетӕ, коммерческий предложениетӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Босыкты лӕппуйы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтады кусы дыууӕ фондз адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы фондз иуӕджы. Уый фаг у, цӕмӕй ма дзы цы куыстытӕ баззад, уыдон кӕронмӕ бакӕной. Финансон проблемӕтӕ сын нӕй. Нӕ куыст цӕуы дзӕбӕх, материалӕй цух не стӕм, алцыдӕр нын ис, ластам уже, заказтӕ дӕр нын бирӕ, фӕндагыл дӕр нын бирӕ материал и. Куыстӕй цух не стӕм, финансирование дӕр Хуыцауы хуыздӕр ацыди. Цӕуы дзӕбӕх, нормально ӕмӕ, я думаю, сӕрӕдджытӕм ӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕстӕг. Кусджытӕ ма хӕрзарӕзт кӕнынц скъолайы алфӕмблатӕ дӕр. Плиткӕйӕ фидар уӕлцъар сӕвӕрынӕн сын ӕппӕт дӕр у цӕттӕ. Уынгы та вӕрӕм брусчатка, брусчатка дӕр нын уже ӕлхӕд у. Мӕнӕ ласт райдайдзыстӕм, ӕмӕ бынат нӕ сӕм ӕмырвӕрӕм, уый тыххӕй цъусгай ӕрласдзыстӕм. Дӕргъвӕтин азты дӕргъы ӕртӕуӕладзыгон ахуыргӕнӕн корпус уыд аварион уавӕры. Уый арӕзт ӕрцыд 1434 азы. Бафӕрӕзта зӕххӕнкъуыст ӕмӕ зынгсирвӕзт. Раууатмӕ ӕрцыдысты йӕ къултӕ, йӕ цар, асинтӕ, хъӕдын астӕрдтӕ. Йе сцалцӕг кӕныны фарст арӕх ӕвӕрд цыд, ӕмӕ ныр ацы проблемӕ ӕрцӕудзӕн скъуыддзаг. Проект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ахуыргӕнӕн корпус уыдзӕн цыппаруӕладзыгон, уыдзӕн дзы 16 къласы. Уыимӕ иумӕ ма уӕлӕмхас ахуырӕн та цыппар къласы, ӕппӕты бинагдӕр хатӕнты. Уыдзӕн дзы хореографион зал, ӕрмадзон, шахмӕтты кабинет, чингуытӕ ӕфснайӕг хатӕн ӕмӕ чиныгдон. Агъуыст арӕзт у 440 ахуыргӕнинагӕн. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты абон дзырд цыд мобилон бастдзинад ӕмӕ хызӕгон интернетыл. Мегафон Южная Осетия къухдариуӕгад пресс-конференцийы рӕстӕджы радзырдта йӕ дӕлбаруӕвӕг куысты проблемон фарстытӕ ӕмӕ дарддӕры плӕнтты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны Мегафон-ы компанийы къухдариуӕгадӕн мыхуыр ӕмӕ информацийы комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Уыдон хатдзӕгтӕ сарӕзтой 2025-ӕм, 2026-ӕм азы куыстӕн ӕмӕ ӕрдзырдтой реализацигонд проектты фӕдыл. Фыццаджыдӕр мобилон бастдзинад ӕмӕ хызӕгон интернеты фӕдыл. Остелеком-ы генералон директор Евгений Серебряков банысан кодта, сӕ хызӕг ӕппынӕдзух кӕй ног кӕнынц, цӕмӕй стабилон бастдзинадӕй ифтонг кӕной адӕмы. Бахъуыды рӕстӕгӕн республикӕйы арӕзт цӕуы базӕйон станцӕтӕ дӕр. На постоянной основе работаем с этим живым организмом, со своей сеткой, анализируем работу нашей сети, наших базовых станций, проводим оптимизацию нашей сети. Дарддӕр дзырд цыд техникон фарстытыл, сӕйраджыдӕр та интернеты тыгъдадыл. Серебряков банысан кодта, тарифтӕ кӕй сты сӕйраг ӕмӕ ӕндавынц интернеты тагъдадыл. Ацы хъуыддаджы сын хуымӕтӕг фӕлхасгӕнджытӕ ӕмӕ корпоративон клиентты хсӕн хицӕндзинад нӕй. Скорость интернета зависит от тех тарифных планов, которые используют наши абоненты, как физические, так и юридические лица. И она может варьироваться от 10 мегабит до 500, это, например, для юридических лиц, до 500 мегабит в секунду. Когда проводной интернет мы предоставляем по проводу, по волоконно-оптической линии связи. То, что касается скоростей передачи данных на радиосети, то есть через мобильный телефон, а не через провода, то здесь скорость варьируется от 50 до 70 мегабит в секунду. Хицӕн проблемон фарстыты хсӕн уыд адӕмы хъӕстытӕ, се хцатӕ сын ӕнӕзакъонӕй кӕй сфыссынц ӕмӕ тарифты плантӕ кӕй фӕивынц, уый фӕдыл. Серебряковы ныхӕстӕм гӕсгӕ фылдӕр хатт ахӕм хъӕстыты аххосаг вӕййы, адӕм сӕ тарифты уавӕртӕ кӕй нӕ фӕзонынц. Бывают некорректные списания по техническим причинам с нашей стороны. В таких случаях мы тоже индивидуально подходим к общению с абонентом. Если выясняется, Выявляются такие случаи, когда по нашей уже вине, по нашей причине Остелеком списал необоснованно денежные средства, проводятся корректировки, денежные средства абоненту на лицевой счет возвращаются. Конференцийы стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд хызӕгон инфраструктурӕйы райрӕзтмӕ. 2021 азы майы мӕйӕ Остелеком республикӕйы территорийыл активонӕй аразы уадзгӕ хызӕг, кӕцы адӕмӕн экономи кӕнынӕн у стыр Главное ахъаз. преимущество использования проводного интернета Остелеком заключается в приличной экономии, когда абонент пользуется одновременно и нашей мобильной связью, и нашим проводным интернетом. Вторым главным преимуществом по сравнению с любыми другими вариантами подключения проводного интернета в республике является бесплатное подключение нашего интернета в корпусах, в квартирах. Иван Чуваков ма банысан кодта, республикӕйы кӕй кусы ӕртӕ тарифон план: стартон, цифрӕйон ӕмӕ максималон. Алкӕцыйы дӕр дзы баиугонд ӕрцыд мобилон хызӕг ӕмӕ уадзгӕ интернет иу абонентон аргъыл. Уадзгӕ интернет баиу кӕнгӕйӕ ма дзы ис иу ӕхсызгон бонус. Бинонты уӕнгтӕй искӕцы хӕдзарон интернет куы баиу кӕна, уӕд бинонтӕй дыууӕ адӕймагӕн 30% асламдӕр уыдзӕн стартон, цифрӕйон ӕмӕ максималон тариф. В 2026 году не планируется повышение расценок на мобильную связь и проводный интернет. Несмотря на то, что компания, как я в самом начале нашего брифинга говорил, занимается постоянной модернизацией сети, обновлением оборудования. Какое-то оборудование выходит из строя, требуется его замена. Оборудование все импортное, но при этом, да, расценки мы не повышаем. Хызӕджы райрӕзтимӕ ма Остелеком активонӕй хайад исы хӕрзаудӕн акциты дӕр. Республикӕйӕн вазыгджын инициативӕты кӕддӕриддӕр лӕууы сӕ фарсмӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕны алыхуызон фарстыты. Мы каждый год создаем календарь социальных инициатив. В рамках данного календаря на весь год у нас запланированы различные проекты в сфере поддержки детского спорта, культурных проектов, благотворительности. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Гуцаты Нодар Хуссар порталы аивадон фӕзуаты равдыста цымыдисон концерт. Йӕ аивадӕй ӕхцондзинад райстой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Уӕлдай цинимӕ сӕмбӕлдысты Гуцаты Нодары фырт сценӕмӕ куы рахызт, ууыл. Концерты уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Хуссар порталы арт фӕзуат фестад гом арвы бын арӕзт атмосферон сценӕ. Ӕнӕхъӕн изӕр Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Гуцаты Нодары музыкалон уацмыстӕ ӕхцондзинад истой йӕ концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ. Артист йӕхӕдӕг дӕр райгонд уыд, райгуырӕн зӕххыл ын фадат кӕй фӕцис йӕ музыкалон уацмыстӕ адӕмӕн лӕвар кӕнынӕн. Ай мӕнӕн у мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕнӕ Хуссар Ир. Йӕ бирӕ уарзын, кӕдфӕнды дӕр цӕудзӕн. Ӕз мӕнӕ мӕнӕ ацы ран стӕм ӕмӕ кӕфӕнды кришайы сӕрыл дӕр азардзынӕн, ӕрмӕст ирӕттӕн зарон, мӕ адӕмӕн зарон. Ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй вӕййын байдайы, мӕн ӕхсызгон вӕййын байдайы, искӕдӕм мӕ куы фӕхонӕн байдайынц, Хуссар Ирыстонмӕ алыхатт дӕр сӕ зарын байдайын зӕрдӕхӕларӕй. Фӕсизӕр музыкалон зӕлтӕ систы сабибонтӕй баззайгӕ ӕнкъарӕнтӕ хъалгӕнӕг. Сценӕмӕ кӕсджытӕ ӕхсызгонӕй ӕмзард кодтой сӕ уарзон зарӕггӕнӕгимӕ. Программӕйы уыдысты Гуцаты Нодары лӕппу Данилы композицитӕ дӕр. Йӕ рахызт ын хъармӕй райста аудитори, балӕвар сын кодта ӕхсызгондзинад. Зарӕг Слӕу иронӕн ис сӕрмагонд бынат, уый неофициалон гимн у алы иронӕн дӕр, у патриотикон ӕнкъарӕнтӕ ӕргомгӕнӕг. Ирыстоны хъысмӕты ӕвзарӕн азты Гуцаты Нодар ныффыста ахӕм рӕнхъытӕ, кӕцытӕ дзурӕг уыдысты ирон адӕймаджы фидар удыхъӕдыл. Бахъӕлӕтӕфтӕ нӕй нӕ Ирӕн зар. Бахъӕлӕтӕфтӕ нӕй нӕ Ирӕн кар. Славирон, славирон ӕмӕ хазар. Махадӕн цӕф Адӕмы ирд цӕстӕнгас дзурӕг уыд зарӕггӕнӕджы сфӕлдыстадмӕ се бӕрцаг ахастыл. Нӕ йӕ уагътой сценӕ, домдтой дзы фылдӕр зарджытӕ сыххӕст кӕнын. Мадзал уагъд ӕрцыд сфӕлдыстадон лаборатори Хуссар порталы фӕлгӕтты. Уый реализацигонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы культурон инициативӕты президентон фонды ӕххуысӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут доны 6 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕ уыдзӕн ивгӕ Знауыры районы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 15, Дзауы районы бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы 14, Къуайсайы бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 12, Ленингоры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 15, Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.